Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ республикӕ хӕлцадон продуктты цухдзинады ййафы ӕви нӕ, куыд скъуыддзаг цӕуы проблемон фарст? Сӕ хъӕбатырдзинад хъуамӕ рох ма уа. Национ музейы уыд фембӕлд Афганистаны хӕсты ветерантимӕ. Ирон адӕмы рӕсугъддӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу комахсӕн, куыдӕй нысан кодтой нӕ фыдӕлтӕ. Нӕ республикӕ хӕлцадон продукттӕй фӕцух ӕви нӕ, ацы фарст дӕр цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодта не хсӕнадмӕ. Уый хынцгӕйӕ нӕ исӕн къорд азылд ӕмӕ бынаты базонгӕ уавӕримӕ, стӕй ма бабӕрӕг кодта, куыд ифтонг цӕуынц афтектӕ хостӕй, уый дӕр. Нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла ма цымыдис кодта, куыд скъуыддзаг цӕуынц ӕппӕт проблемон фарстытӕ, уымӕ. Социалон хызӕгты фыссынц, зӕгъгӕ, Цхинвалы дуканиты тӕрхджытӕ афтид кӕнынц, нӕй сыл фыццаг рады хъӕуӕг продукттӕ, иуӕй-иу рӕтты та сты фӕуӕнхъус. Хӕлцадон продуктты цухдзинад баст у таможняйы сӕрты уӕз раласыны бар кӕй нӕй, уый. Мах бабӕрӕг кодтам цалдӕр дуканийы. Хӕлцадон продукттӕ сывӕллӕтты хӕринаг ӕмӕ хостӕй куыд ифтонг сты, уый бабӕрӕг кӕныны нысанӕн. Амалиуӕггӕнджытӕй бирӕтӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ сын фӕстаг хатт базайрӕгтимӕ ӕрласын бантыст ацӕугӕ къуырийы райдианы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ продукттӕ уӕй цӕуынц, фӕлӕ сӕ цӕмӕй баххӕст кӕной, уый сын нӕй. Честно говоря, я мало покупаю, но так я пустые полки видела. Поэтому ясно, что не хватает чего-то. Ну, Хӕлцадон продуктты цухдзинад фылдӕр ӕнкъардӕуы чысыл дуканиты, афтӕ ма ам ӕнкъардӕуы ӕхсыры ӕмӕ тагъд чи сӕфы, уыцы продуктты цухдзинад. Стыр дуканиты тыххӕй дзургӕ банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ам уавӕр хуыздӕр кӕй у. Ам тӕрхджытӕ хӕлцадон продукттӕй сты семыдзаг. Фӕлӕ амалиуӕггӕнджытӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ уыдон дӕр сты сӕ фӕстаг фӕсауӕрцтӕ. Помимо молочных продуктов очень не хватает сыпучки, то есть там гречка, там рисовые и все остальное. Сывӕллӕтты хӕринаг нымад ссарӕн ис. Дуканиты хицӕутты ныфс ис, ӕввахс рӕстӕджы фарс скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзӕн ӕмӕ та сӕ фӕсауӕрцтӕ кӕй бахӕс кӕндзысты, уымӕй. Адӕм тынгдӕр тыхсынц урсаджы товары продукты, ома курынч ӕхсыр, сыгъд, сметана, кефир ӕмӕ афтӕ. Бынтондӕр нал баззадысты. Уымӕй дӕр ма масло ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Къорд афтеччы бабӕрӕг кӕнгӕ ӕмӕ уӕйгӕнджыты бафӕрсгӕ мах бамбӕрстам уавӕр афтӕ тынг ӕвзӕр кӕй нӕу, хостӕ цухдзинад уадиссаг не нкъардӕуы. Нӕ исӕн къорд азылд халсӕрттӕ уӕйгӕнӕн дуканитыл дӕр, ам дӕр уадиссаг не нкъардӕуы продукты цухдзинад. Если не будем провозить, не будет провозить, останемся без товара. Уавӕр аскъуыддзаг кӕныны нысанӕн амалиуӕггӕнджытӕ бахатыдысты республикӕйы къухдариӕгадмӕ. Фарсты фӕдыл ацӕугӕ къуыри дзырд цыд парламенты сессийы дӕр. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, ист цӕуынц мадзӕлттӕ проблемӕ бындуронӕй аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл. Бязырты Стелла, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ацы фарсты фӕдыл Хуссар Ирыстоны ӕрдыгӕй ист цӕуынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ, цӕмӕй проблемӕ бындуронӕй иуварс ӕрцӕуа. Банысан ӕрцыд хицауады сӕрдары хӕдивӕг Бекъойты Геннадий ӕмӕ амалиуӕггӕнджытӕн абон сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Хӕццӕ райстой парламенты депутаттӕ ӕмӕ таможнӕйон комитеты минӕвӕрттӕ дӕр. Фембӕлды фӕстиуджытимӕ уӕрӕхдӕрӕй базонгӕ кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Ныр дыккаг къуыри нӕ республикӕйы амалиуӕггӕнджытӕ проблемӕтӕ ӕвзарынц Дӕллаг Зӕрӕмӕджы Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон арӕны сӕртыл базайрӕгтӕ раласыны хъуыддаджы. Ацы проблемӕ амалиуӕггӕнджытӕн фӕзыны рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ. Ацы хатт та уый баст у базайрӕгтӕн ӕмбӕлон документаци сфидар кӕнынимӕ. Таможнӕйон службӕйы домӕнтӕм гӕсгӕ амалиуӕггӕнджытӕ хӕсджын сты, цӕмӕй деклараци саразой базайрӕгтӕй алы хуызӕн дӕр. Амалиуӕггӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон ласынц сӕдӕгай хуыз базайрӕгтӕ. Ӕрмӕст иу машинӕйы базайрӕгтӕн ӕмбӕлон документацитӕ сфидар кӕныныл ацӕудзӕн къуырийӕ фылдӕр. Куыдфӕнды ма уа, уӕддӕр ацы хъуыддаг бандавдзӕн продуктты гъӕдыл, сӕ иуӕй-иутӕн та фӕуыдзӕн сӕ ӕмгъуыд дӕр. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг Бекъойты Геннадийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, бадзырдтӕ уагъд цӕуынц сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ. Хуссар Ирыстоны ӕрдыгӕй ист цӕуынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг къахдзӕфтӕ, цӕмӕй проблемӕ бындуронӕй скъуыддзаг ӕрцӕуа. Чоноскъуыддзаг кӕнӕн нӕу алы аз дӕр ӕртӕ десяти годӕй фӕстӕмӕ алы аз дӕр ашы проблема возникает. Эта проблема ма тоя куыддӕр тӕсидӕртӕ Оскутчок кӕнчофтӕнӕ олоз слэм бойдо. Мохтер лоха мохан мнение офте, что розина всегда оскутчок. Обязательно. Фалавол, фалаволай мана чем оперативнее, тем лучше шамело что Фӕлӕ по времени нӕ бон нӕ бон ницы уыдзӕн по времени. Парламенты сӕрдар амалиуӕггӕнджытӕн фехъусын кодта, зӕгъгӕ, парламенты, хицауады ӕмӕ таможнӕйон комитеты номӕй Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕлон структурӕты къухдариуӕггӕнджытӕн, уыдон нымӕцы хицауады сӕрдар, афтӕ ма Паддзахадон Дума ӕмӕ Совет Федерациимӕ ӕрвыст ӕрцыдысты фыстӕджытӕ. Уыцы письмоимӕ лӕг атахти, алкӕцы письмоимӕ дӕр. Абон нӕ посольство Москвайы чи иу бакусджын, уже имӕ ныхас уыдис, ӕмӕ сӕ алкӕмӕ дӕр бахӕсса ӕмӕ сӕ радта. Я думаю, что вот уже иу дыууӕ-ӕртӕ бонмӕ реакция фенджыстӕм. Тадтаты банысан кодта, зӕгъгӕ, ист цӕуынц мадзӕлттӕ уавӕр аскъуыддзаг кӕныны тыххӕй. Ныры рӕстӕджы таможнӕйы уылты уӕзтӕ ласт цӕуынц Евразиаг экономикон цӕдисы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Хуссар Ирыстон уыцы таможнӕйон цӕдисы сконды нӕй. Эрен ис закон Уӕрӕсе, мӕ у Евразисы закон, иуылдӕр ӕй зонӕм. Уыцы таможенный союзмӕ мах нӕ бакӕнджыстумӕ, мӕ уыцы таможенный союзы цы бӕстӕтӕ уыдонӕй мах Уӕрӕсейы ничи спризнавать кодта. Фӕлӕ эрен иуылдӕр зонӕм, что Абхазияйы мӕнӕ махмӕ цы закон, уыцы законмӕ гӕсгӕ ласынч. Мӕ они ссылались на это, фӕлӕ сын ашы письмойы мах ныффыстам, что Абхазия население у порядка 300 тысяч человек. То есть наше законмӕ гӕсгӕ куы кусӕм, куыд загътон, нӕ население дӕр хъуамӕ хотя бы иу 200 тысяч населения, цӕмӕй сымах без проблем ласат иу наименование, дыууӕ наименование, иу машинӕйыл мӕнӕн реализация сӕ уый, фӕлӕ абон уыцы возможность никӕмӕн ис. Сымахӕн дӕр нӕй мӕ адӕмӕн дӕр нӕй уыцы возможность. Тадтаты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕрдзурдзысты уӕрӕсейаг хуссарирыстойнаг арӕны сӕртыл базайрӕгтӕ фӕхуымӕтӕгдӕргонд режиммӕ гӕсгӕ ласыны фӕдыл. Наше письмо основной ӕртӕ тезисыл арӕзт у. Значит, иу что учитывать малочисленность населения, и наши предприниматели вынуждены загружать машины 100 и более наименования товаров, и растаможка этих товаров, то есть декларирование этих товаров, занимает более недели и 10 дней. Мах курӕг стӕм, цӕмӕй исключительный случай цыдӕр послабление саразой. Уымӕй уӕлдай ма амалиуӕггӕнджытӕ раразмӕ кодтой ноджыдӕр иу ахсджиаг фарст. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Дӕллаг Зӕрӕмӕджы таможнӕйон службӕйы кусджытӕ уыдонмӕ арӕх равдисынц гуымир ахаст. Алы бон дӕр сӕ закъӕттӕ ивынц. Ерын та весовой афтидӕй куы фӕсайсӕуй. Ма паспорт куы нӕ совпадат кӕна дӕ весы машинӕ. Уӕдта уже ушырдӕм дӕр нал ласынц. Ма совесть рост нӕ кусы. Хынджылӕг нӕ кӕны, чум гыццылджын дӕр гыццыл сӕм хотя бы по-человечески нӕ, куыд ирон адӕм афтӕ нӕ хъуамӕ бамбарой. Гыццыл исключение саразут. Кӕд сӕ бафӕндын бойдой, уӕд нӕ равазынч, кӕд сӕ нӕ бафӕндын бойдой, уӕд нӕ лӕм кӕнын бойдонч, мӕн афтӕ хынджылӕг кӕнынч. Афтӕ куы проблема на икъри мидӕги кӕноги мӕ мидӕг. Амалиуӕггӕнджытӕм байхъусгӕйӕ республикӕйы хицауад ӕмӕ парламенты къухдариуӕгад уыдонӕн ныфс бавӕрдтой, ист кӕй ӕрцӕудзысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ уавӕр тагъддӕр аскъуыддзаг кӕныны тыххӕй. Тедеты Роза, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Бирӕ проблемон фарстытӕ ӕрцыдысты иуварс, фӕлӕ сын нырма саразинаг дӕр бирӕ ис. Банысан ӕрцыд Дзауы администрацийы сӕргълӕууӕджы хыгъдон доклады. Джиоты Андрей хицауады сӕрдар Пухаты Эрикӕн ӕрдзырдта сӕ бакӕнгӕ куыстмӕ дарддӕры фӕндтыл. Нывӕстмӕ гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр рӕстӕгыл ӕххӕст кӕй ӕрцыдысты, уый тыххӕй хыгъд радта Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей. Фӕндӕгтӕ, хидтӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ культурӕйы объектты арӕзтад, цӕрджытӕн сӕ цӕрӕнӕттӕ сцалцӕг кӕнынӕн баххуыс кӕнын. Ӕппӕт ацы фӕдыздӕхӕнты бакондӕуыд ӕмбӕлон куыст. Скъуыддзаг ӕрцыд Хуыцъе, Чъимас, Морго, Гуфта ӕмӕ Бузалайы цӕрджыты бирӕазон проблемӕ. Ацы хъӕутӕм районы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй цалцӕг ӕрцыдысты фӕндӕгтӕ, цалдӕр хъӕумӕ та бауагътой нуазыны дон. Правительством РИО дополнительно были выделены финансовые средства в размере 3 миллиона 160 тысяч рублей на восстановление кровель, поврежденных в результате стихийного бедствия многоквартирных домов в селе Руки и частного дома в селе Сыхта Дзавского района. Произведены ремонтные работы в дошкольных образовательных учреждениях в поселке Дзау, селе Гуфта и городе Кваиса. Ист цӕуынц мадзӕлттӕ хъӕууон хӕдзарады къабазы фосдард ӕмӕ зӕххы куыст райтынг кӕныныл дӕр. В районе зарегистрировано всего 30 фермерских хозяйств, из них функционирует в настоящее время 14. Хочу отметить, что фермерам Тедеевым Суреном Илакриевичем в селе Эрцо в 2019 году было посажено 1 гектар картофеля, из которого он получил урожай 150 центнеров. В 2020 году он планирует увеличить посевы картофеля до 5 гектаров. Ацӕугӕ аз эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан, цыран архайы 16 кружочы. Штатон режимӕй кусы районы рынчындон дӕр. Хъӕуты та кусынц фельдшерон-акушерон пункттӕ, кӕцыты ис ӕмбӕлон уавӕртӕ фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕныны тыххӕй. Текущий год администрации запланировано строительство двух ВАПов. Один в Ведийской сельской администрации, другой в Карзманской, Синагурско-Карзманской сельской администрации. Бӕрӕг куыст баконд ӕрцыд цӕрджыты социалон хъахъхъӕнынады фадыджы дӕр. Ӕмбӕлон службӕтӕ бӕрӕг кодтой проблемон бинонты царды уавӕртӕ ӕмӕ сын ӕххуыс кодтой фадӕттӕм гӕсгӕ. Хицауады сӕрдар хъӕууон администрациты сӕргълӕуджытӕн бахӕс кодта, цӕмӕй сӕ фадӕттӕм гӕсгӕ цӕрджыты проблемон фарстытӕ скъуыддзаг кӕной бынаты. Иумиагӕй куыд хицауады сӕрдар Дзауы районӕй дӕн Бабон. Мӕнӕ, в частности, Андрей Валерьевич. Фӕлӕ отчеты алхатт дӕр райнбой дӕр ӕрмӕст хорз куыст нӕ, фӕлӕ ӕртӕгӕн сӕуыл аразын хъӕуы, именно сӕ мӕхимӕ фыстон. Фыстон, цы нӕ саразын хъӕуы, уыдон ставд. Гӕрах сарӕзтам, уыдон та сты дыууӕ. Пухаты Эрик банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис районы администрацийы нырӕй фӕстӕмӕ дӕр йӕ размӕлӕуӕг хӕстӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй ӕххӕст кӕндзӕн, уымӕй. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Низӕн схос кӕныны тыххӕй сӕ нал хъӕудзӕнис республикӕ ӕддӕмӕ ацӕуын. Нырӕй фӕстӕмӕ бынаты хос цӕудзӕнис тромбофилийӕн. Ацы низ фыццаджыдӕр фӕтыхсын кӕны ӕнхъӕлцау сылгоймӕгты ӕмӕ ныр уыдонӕн фадат уыдзӕнис бынаты ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс райсынӕн. Ӕнхъӕлцау сылгоймаджы ӕнӕниздзинадӕн иууыл тӕссагдӕр низтӕй сӕ иу у тромбофилия. Сывӕллонмӕ чи нхъӕлмӕ кӕсы, уыцы сылгоймӕгтӕн ныронг дӕр нӕ уыд фадат ам бынаты нӕхимӕ ацы низӕн схос кӕнынӕн. Фӕлӕ нӕм ныр фӕзынд ӕвзонг специалист, кӕцы иу азы бӕрц ӕххуыс кӕны ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕн, цӕмӕй сӕ саби ӕмгъуыдӕй раздӕр ма райгуыра. Санахъоты Тамила гинеколог у, фӕлӕ йӕм фӕлтӕрддзинад ис тромбофилияйы рынчын чи у, уыдонӕн хос кӕныны хъуыддаджы дӕр. Уый цалдӕр азы фӕкуыста Мӕскуыйы ӕмӕ ӕххуыс кодта ахӕм диагноз кӕмӕн ис, уыцы сылгоймӕгтӕн амондджын мӕдтӕ суӕвынӕн. Самое-самое вот страшное при таком заболевании – это то, что когда происходит имплантация эмбриона в стенку эндометрия, в стенку матки, то самое главное, чтобы хорошо развивалась беременность, эти сосуды ребенка и матери, их должно быть максимальное развитие. Чем больше этих кровеносных сосудов, тем лучше будет питаться впоследствии ребенок, тем больше питательных веществ он будет получать. Но при вот этих наследственных тромбофилиях происходит тромбоз этих мелких артериол, и ребенок не получает кровь, он не получает питательные вещества, и на каком-то сроке прекращается развитие этой беременности. Ӕнхъӕлцау уӕвгӕй ахӕм проблемӕтӕ уыд Елдзарты Кристинӕйӕн дӕр. Дохтыртӕн сӕ бон нӕ уыд сывӕллон ӕмгъуыдӕй раздӕр цӕмӕн райгуыры, уый аххосаг сбӕлвырд кӕнын. Кристинӕйӕн ма ис иу сывӕллон ӕмӕ уый дӕр райгуырд ӕмгъуыдӕй раздӕр, ӕмӕ ныр ахӕм хъысмӕт ӕнхъӕлмӕ каст дыккаг сывӕллонмӕ дӕр. Первый ребенок у меня родился недоношенным. Вот, я обращалась после этого во Владикавказе, обращалась к специалистам, обследовалась, и никто не мог мне поставить диагноз и толком объяснить причину невынашиваемости. И только Тамила Муратовна, когда я к ней обратилась по этому вопросу, объяснила свою проблему, и только она поставила мне точный диагноз. Раст хос кӕнынӕн уыд хорз фӕстиуджытӕ. Кристинӕ йӕхӕдӕг куыд дзырдта, уымӕ гӕсгӕ йын ӕнцон нӕ уыд алы бон дӕр хъуыд судзинтӕ аразын, анализтӕ дӕттын, афтӕмӕй фараст мӕйы уыд дохтыры ӕппынӕдзухы хъусдарды бын. Когда уже диагноз выявлен, когда были выявлены нарушения к кардиолипиновым антителам, когда уже, ну, диагноз поставлен, самое главное – это правильно поставить диагноз. Когда ты уже поставишь диагноз, ты уже знаешь, как вести этого пациента. Ну, естественно, когда уже поставила диагноз, ей было назначено лечение на то, чтобы полностью все клинико-лабораторное обследование, чтобы все анализы у нее были хорошие, в хорошем состоянии была свертывающая система крови и все остальные анализы. И абсолютно на фоне благополучия и идеальных анализов она вступила в беременность. Нырдыккаг хатт Кристина ссис амондджын мад ӕмӕ уымӕн йӕ уавӕр уникалон нӕу. Ахӕм диагнозимӕ сылгоймӕгтӕ бахатынц акушерство ӕмӕ гинекологийы уӕрӕсейаг центртӕм. Фӕлӕ нӕ республикӕйы территорийыл ӕрӕджыйы онг ахӕм уавӕртӕ нӕ уыд. Ахӕм диагноз кӕмӕн уыд, уыцы сылгоймӕгтӕ-иу хос кӕнынмӕ ӕрвыстой республикӕйы ныддӕмӕ. Санахъоты Тамилайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм генетикон низӕн схос кӕнын, стӕй цӕмӕй саби ӕнӕнизӕй ӕмӕ афоныл райгуыра, уый бирӕбӕрцӕй баст у фидӕны мӕдтӕн сӕхиуыл дӕр. Битетерина Гасситы Арсен, информацион рауагъдабон. Сӕ хъӕбатырдзинад хъуамӕ рохы ма уа. Не мбӕстӕгтӕй Афганистаны зӕххыл чи тох кодта, уыдон иу къордимӕ абон Национ музейы уыд фембӕлд. Ветерантӕ дзырдтой сӕ мысинӕгтӕ ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры зонгӕ кодтой уӕды бонты цаутимӕ. Хӕстон интернационалисты номыл хъуыстысты хъарм ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ. Стыр экраныл ӕвдыст ӕрцыд документалон фильм дӕр. Фембӕлд уыд науӕдзхӕссӕг Чертхъуты Регинӕ. Советон ӕфсады Афганистанӕй куы ракодтой, ууыл 31 азы кӕй сыххӕст, уый цытӕн нӕ республикӕйы национ музеймӕ ӕрбахуыдтой, не мбӕстӕгтӕй ацы бӕстӕйы чи хӕцыд, уыдонӕй иу къорды. Ӕдӕппӕт ацы хӕсты нӕ республикӕйы хайад истой 200 адӕймаджы бӕрц. Уыдонӕй ӕхсӕзӕй нал сымбӕлдысты сӕ райгуырӕн уӕзӕгыл. Фембӕлдмӕ ӕрбахуыдтой скъолаты ахуыргӕнинӕгты дӕр. Национ музейы директор Зассеты Мираб банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ Махӕн бар нӕй, цӕмӕй ферох кӕнӕм советон салдаты сгуыхтдзинад ӕмӕ уыдонимӕ нӕ ӕмзӕххонты хъӕбатырдзинад дӕр. Мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй сын сӕ хъӕбатырдзинадимӕ зонгӕ кӕнӕм рӕзгӕ фӕлтӕрты, стӕй бакаст йӕхи фыстӕмдзӕвгӕ Афганистаны ветерантыл. Нас дружба мужская по жизни простором ведет. Осетия знает, мы есть, она подвига ждет. И если когда-либо к нам постучится беда, афганское братство на подвиг готово всегда. Абоны фембӕлды уыд ӕппӕт дӕр мысинӕгтӕ, цӕссыгтӕ, фӕлӕ сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ ахӕм фембӕлдтытӕ кӕй ахъаз кӕнынц Афганистаны хӕстонты хъӕбатырдзинад ма ферох кӕнынӕн. Музейы къухдариуӕгады номыл бузныджы ныхӕстӕ загъта Афганистаны хӕсты хайадисджыты цӕдисы сӕрдар Гуыцмӕзты Мурат. За 9 месяцев, за 9 лет и 2 месяца погибло около 15 тысяч человек. Это 53 тысячи только раненые, 280 пропали без вести. Гуыцмӕзты Мураты ныхӕстӕм гӕсгӕ Афганистанӕй чи ӕрыздӕхт, уыдоны сӕ ныййарджытӕ цин дӕр нӕма бакодтой, афтӕ та сӕ бахъуыд ныр та сӕ райгуырӕн зӕхх знӕгтӕй хъахъхъӕнын. Райдыдта Гуырдзыстоны агресси Хуссар Ирыстоны адӕмы ныхмӕ. Ӕмӕ та ам дӕр равдыстой хъӕбатырдзинад. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу мадзамӕлӕугӕ ссардтой Афганистаны чи фӕмард ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад ӕмӕ сӕрибардзинады сӕрыл йӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыдон рухс нӕмттӕ. Хӕстонтӕ интернационалистты номыл хъуыстысты хъарм арфӕйы ныхӕстӕ. Нанито Тар у хӕстон афицер, Сырх Стъалыйы орден ӕмӕ бирӕ майданты кавалер. Уал азы фӕстӕ ӕрымысыд йӕ тохвӕндӕгтӕм. Вот этим ребятам приходилось просто-просто в нечеловеческих условиях. Жара доходила до 70 градусов в некоторых провинциях. В палатках, ну, жуть, тем более вот это все болезни, так что, как говорится, косило людей. Я как-то в штабе армии встречал одного генерала афганского, он так сносно говорил по-русски, он мне сказал, говорит, Громов правильно сказал, говорит, была бы моя воля, говорит, я говорит, каждому советскому солдату поставил бы по памятнику. Стыр экраныл ӕвдыст ӕрцыд документалон фильм Афганистаны хӕстыл. Национ музейы ма арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд къуым нӕ хӕстонтӕ интернационалистты номыл, цыран ис бирӕ цымыдисон ӕрмӕджытӕ. 31 азы размӕ Афганистаны зӕххӕй рахызт фӕстаг советтон хӕстон, уыл фӕцис Афганистаны хӕст, кӕцы ахаста фараст азы иумӕ ӕмӕ 19 боны. Нӕ республикӕйы Афганистаны зӕххыл чи тох кодта, уыдонӕй бирӕтӕ абон цӕрдӕгас нал сты, фӕлӕ сын сӕ хӕстон ӕмгӕрттӕ нӕ рох кӕнынц сӕ рухс нӕмттӕ. Иумиагӕй та нӕ республикӕйы хӕстонтӕ интернационалистты иу кӕны Афганистаны хӕсты ветеранты цӕдис, кӕцыйы сконды ис 100 адӕймагӕй фылдӕр. Черкоты Регина, Харебаты Арнольд, Тататы Зарина, информацион рауагъд абон. Нӕ фыдӕлты хуыздӕр ӕгъдӕуттӕ, традицитӕ ӕмӕ бӕрӕгбонтӕ сӕ иу комахсӕн. Кӕд ацы бӕрӕгбон нӕ адӕм фӕстаг рӕстӕджы раздӕрау нал нысан кӕнынц, уӕддӕр хъуамӕ хъахъхъӕд ӕрцӕуа ӕмӕ йӕ зоной фидӕны фӕлтӕртӕ дӕр. Ацы ӕмӕ ӕндӕр бӕрӕгбонтӕ куыд нысан кодтой нӕ фыдӕлтӕ, уыдоныл уый афӕлгӕст науӕдзхӕссӕг у Таталонӕн. Комахсӕн вӕййы ногбонӕй фондз-ӕхсӕз къуырийы куы рацӕуы, уӕд. Фылдӕр хатт ӕрхауы ӕртхъирӕны мӕйы дыккаг къуыри хуыцаубонмӕ. Ацы бӕрӕгбоны нысаниуӕг фыццаджыдӕр у, цӕмӕй адӕймаг ахъуыды кӕна йӕ уды сыгъдӕгдзинадыл. Бӕрӕгбон-иу райдыдта цыппӕрӕм ӕхсӕв ӕмӕ-иу ахаста дыууӕ къуырийы. Фыццаг къуыри хуыдтой фыды комбӕттӕн, дыккаг та урсы къуыри. Адоны дысты афтӕ куыд зӕгъӕм кӕнӕ дӕр адӕм сӕхи цӕттӕ кодтой мархомӕ, стыр мархомӕ. Фыццаг чи уыди фыды фыццаг къуыри. Это комбаттӕн ӕви дих кодта, ну, 6 авд бонӕн исты фыццаг къуыри. Ма алы бонӕн дӕр уыди йӕхи ном. Фыццаг-иу райдыдта хуыцаубоны, ӕмӕ-иу акусарт кодтой, уымӕ гӕсгӕ уыцы бон хуыйны галӕргӕвдӕн хуыцаубон. Уӕдмӕ къуырийы дӕргъы уыд дзидза хӕрыны бар. Къуырисӕр у Алардыйы бон, ӕмӕ йын адӕм табу ӕмӕ лӕгъстӕ кодтой, фӕдзӕхстой йыл сабиты, йе ргом сӕм куыд никӕд раздӕха, уый тыххӕй. Адӕм тарстысты, Алардыйы зӕрдӕхудты куы бацӕуой ӕмӕ сӕ куы бафхӕра, сывӕллӕттӕ дзуарӕй куы фӕрынчын уой, уымӕй. Уастырджийы бон дыццӕджы та-иу адӕм уыдысты хъӕлдзӕг, зарыдысты ӕмӕ кафыдысты. Цыппӕрӕмы-иу нӕ фыдӕлтӕ мысыдысты сӕ мӕрдты, уыцы бон ма табу кодтой Мыкалгабыртӕн дӕр, цӕмӕй бӕркадджын хор ӕмӕ фос ӕфсӕст уой. Уыцы бон кусын не мбӕлди, майрӕмбон та уыд Мады Майрӕмы бон. Сабаты дӕр иумӕ цыдысты сӕ мӕрдты, иумӕ-иу сын рухсаг загътой. Къуырийы дӕргъы-иу аргӕвстой цалдӕр кусӕрттаджы. Уый фӕстӕ-иу сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой урсы къуыримӕ. Къустӕ ӕмӕ иннӕ мигӕнӕнтӕ-иу ныхсадтой, сойӕ дзидзайы фӕдсыл куыд нал баззайа, уымӕн ӕмӕ уӕд дзидза ӕмӕ дзидзайӕ конд хӕринаг хӕрӕн нал уыд. Хордтой ӕрмӕстдӕр урсагӕй конд хӕринӕгтӕ. Бӕрӕгбонмӕ-иу сӕрмагондӕй бацахстой цыхтытӕ, фӕззӕджы-иу царв скодтой ӕмӕ-иу ӕй нывӕрдтой урсы къуыримӕ. Хуыцаубоны-иу изӕрӕй бинонтӕм ӕнхъӕлмӕ каст дзаджджын фынг. Къуырисӕры дардтой мархо, ӕхсӕвӕрӕн-иу сцӕттӕ кодтой мисын, чъиритӕ, хъайла, урсагӕй конд хӕринӕгтӕ. Фӕси дыууӕ къуырийы, афтӕ ацы дыууӕ еттайы фестиваль дӕр комахсӕны къуыритӕ видын фыды комбаттӕн изӕримӕ хӕуыл комбаттӕн чи фӕсис, хӕусы дыккаг къуыри куы фӕсийӕвӕд, ӕмӕ-иу райдыдта 7 къуыри дӕргъы мархо. 7 къуыри дӕргъы мархо суанг куадзӕны онг ахаста уый фӕстӕ 7 къуыри уыдис. Цӕрвисӕны хсӕв-иу скодтой чъиритӕ ӕмӕ-иу сӕ царвӕй парахат байсӕрстой фӕззӕджы ацы бонмӕ цы царв нывӕрдтой, уый-иу систой ӕмӕ дзы фыццаг бахӕрыны бар уыд ӕрмӕст бинонты кӕстӕрӕн. Ацы цӕрвисӕн хъуыддӕгтӕ уыди, афтӕмӕй-иу фӕззӕджы бӕрӕгбонтӕй сӕ иу уыди фӕззӕджы фӕлвӕра. Фӕззӕджы фӕлвӕра. Мӕ фӕззӕджы фӕлвӕрайы иу боны ӕхсӕртӕ ӕртымбыл кодтой иумӕ, иумӕ. Мӕ иу стыр сыгъд арӕзтой. Мӕ иу сарӕзтой иу хъуырауздзаг дӕр царв. Мӕ уыцы царв, мӕ уыцы сыгъд уыдон йӕ фӕззӕджы дӕр нывӕрдтой суанг мӕнӕ ацы бонмӕ, урсы къуырийы къуырисӕр бонмӕ. Мӕ гӕхивӕд ахӕм цытджын ӕгъдауӕй багой кодтой, сыгъд дӕр-иу алыг кодтой мӕ царв дӕр. Ау царвӕй бинонтӕ хъуамӕ алчидӕр фӕхъӕстӕ уыдаид. Комахсӕны бӕрӕгбон нӕ адӕм раздӕрау нал нысан кӕнынц, фӕлӕ бынтон рохы дӕр нӕ баззад. Оттаты Алена, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Арфӕ ныхӕстӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ. Къуайсаг чысыл Хъӕцмӕзты Амир хайад иста нывты конкурсы ӕмӕ ссис уӕлахиздзау. Бирӕ сывӕллонджын бинонты кӕстӕр саби газет «Комсомольская правда» райста ӕхсызгон лӕвӕрттӕ. Мӕн арфӕ ныхӕстӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана дӕр. Газет «Комсомольская правда» алы аз дӕр саразы алыхуызон конкурстӕ. Нӕ республикӕйы газеткӕсджыты хсӕн иууыл популярондӕр у сывӕллӕтты къамты конкурс, кӕцыйы хуссарирыстойнаг сывӕллӕттӕ хайад исынц ныр цалдӕр азы. Конкурс уагъд фӕцӕуы ахӕм хуызы. Конкурсмӕ бавдисын хъӕуы сывӕллонӕн ӕрмӕстдӕр иу къам газеты сайтыл ӕй сӕвӕрыны тыххӕй. Ӕмӕ йӕ ныййарджытӕ уый тыххӕй хъуамӕ радтой сӕ разыдзинад. Къамтӕ бавдисгӕйӕ конкурсы хайадисӕг хъуамӕ ныффысса йӕ мыггаг, ном ӕмӕ фыды ном, афтӕ ма йӕ телефоны номыртӕ дӕр. Хъӕлӕс кӕнын дӕр уагъд фӕцӕуы газеты сайтыл. Конкурсы хайадисӕг уыд чысыл Хъӕцмӕзты Амир дӕр. Амир у Къуайсайы ӕмӕ рӕзы бирӕ бинонты хсӕн. Йӕ ныййарджытӕн ис 4 сывӕллоны, дыууӕ чызджы ӕмӕ дыууӕ лӕппуйы. Амир у сӕ иуыл кӕстӕр. Мах дӕр конкурсмӕ баппӕрстон адӕм. Амир дӕр участвовать кӕнӕн Стивен Цаферин кодтам. И соппӕрстам офтан бӕлттам, хиӕдтам, он командазан голосовать кӕнын ӕмӕ Ma ju legposztain telefon bazad xsara telefon Julle ruisso kallama tabrama telefon zan narikos голосовать голосовать кодтат. Амир تخزان голосовать кан. Стел ما في خوسن كنت ما خو ما فجرت يسمى ميرتان وقت ما فجرت تدام رمبلتان приз амир рвсты. Хъӕлӕс кӕнын уагъд цыд цалдӕр мӕйы. Конкурсы райдианы Амир уыд фыццӕгты хсӕн, цадӕггай схызт фыццаг бынатмӕ ӕмӕ ссис уӕлахиздзау. Ӕмӕ йын газет «Комсомольская правда» ӕрӕрвыста ӕмбӕлон лӕвӕрттӕ. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 8 февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 6, ӕхсӕвы 1 градус уазал, ирд. Уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕв 3 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕв 3 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.